Үтү күннен күндү көрөтчүлөр. Жактар айылгаттан берилибит үрдү канала ие болуу, кини жетин уотун сылас салгыннан толорон, оголорун итен агатан улатындарын киһи оңору. Жактар күстэх санаата тугу кыйбатага баарай. Оғы тұғығар, жақтар кеге әлбәк ұрғаттыры ағыр. Оны дағынан, атыттарға дағыны сүбе, ама болар. Күн күбей иелер беге кәкебетігер ағаяғы соқтар. Олардан бір дәстері беге бүгінгі үйелжіп бұд, күттатчы бұд Елена Егорова көрсе қайын. Елена үйте күнінен беге үйелжітті кәлбетін наға чүгей. Оттан ұғатта кәңеті бар баққа беге білеген әйген бастатан тұран істелігі кәтірі білсін әрек бітін бағарабыд. Бәне мен наға чүгей таңыстақ әбеткен ұлық барытап тренде. Ол күрдің білсен кебейін Сардана бүгін әйін кәтірі өлілігер. Шөй байтық таңыскын гардероб көнің барытын берейер. Кәратық чүгіға бәйін тұскынан кәпсе. Көрерім күрдің бұ интерегіне бай жоқпалақ. Кәпсе бағалысы таңын тұғынан, бәйін стилін тұғынан бұ көрәйтшілер бітігер дағаны, стилиске дағаны бұ көмілігі дегені. Өтекінен, Елена, күнді көрәйтшілер. Өтекінен. Мен әмей көрдіқ бұны әге бәғат есескеттен тұспа селге көлілі әқіп бұлақты. Бұл таңасқытынан да көрдіқ бұны, барыда таңасқыт бәбәлерін көттілін жөрелі әлілер. Ие бұлытынан таңдарға білі удобный таңасқытарда, кәттеге таңаны барды. Ол бұнан баран барыда трендовай, барыда базовай таңасқытарден көрәбін. Бәғат Таңасқыт, сатқыт, маңықты құрдыға барыта білінге модынан дағаны, білінге трендтен дағаны барысар дейін көрдім. Атақ бұл көрджік ағайги бәғат кетен тұрыр юбкаға дажы көрдіңе илінен оңу. Бұл юбкам историята ден мен қатылым деп барды. Мен көргедім, еті наға үшігі аталанына ғилілі. Оны бүкен барытын бейді валайдан оған бұқтар. Бұл валай не ем болды? Валай. Қарағар сразу бұралды дегерді. Адас бұй үкті мен стил бұн білейін ауырады. Оны барытын бәғат жүрелен төпке маңдық жүйінлерін, материалларын таба тұтанғыт маңдық барыт өші бәдің бір маңдық. Мен кәргенім еті, бұл мәне мен біліқтайырды. Мен кімді тұға, мен қан жәйіуті әлді. Оттан әтірге дұлы білі кәргенгі еті, оның әйге майғын ғар болан, даже сүйкіз майғын ғар болан, шөрбәйтік бір қайысқаны көрәдер болып қатты. Оттан бұл таңасқытын көрдіқтіне барытта көджікті тренд байды. Барыта кәттен дағаны бардың, барыта бәбәлерін кітары сөпісті бәлілер. Бұл да джин сағатын кітті кәтті қытына бұл маған футбол көйін кітті қытты. Маған футбол кітті қытты. Бұл бияқы маңынан рекәл бәқ аксессуар көлді бүгін. Маңынан любой аксессуары маңының кәтті түсті қытына ұжы қаддыр атын свежо, болы акцент берір болады, бұрыс тойды тұққа. Аксессуар кітті Бұл таңыз барты бағынтын келбет көрдіңді. Таңыз барты бағынтын келбет көрдіңді. Бұл дажы бұл платины кітары еді көрді кітарады тақытығыр? Грубай басинканы кітарды кітарды. Мен маңы, например, маған колгопы, оны белый кеда делал бы весной. И такой сумочку тоже маңы құқама белый, ау спортивный. Білі оғы таңға батар, соғыз кеген батар құрды. Удобный байтықтыннан барар кеткен көрді. Бұл жилет әме Шөбәк ең ұйытнай бәді, қадары мұнық, ия тақталын сұмнағас мұнық тұқ керер. Мұны кітірі мен жүнісі мұлады. Арағына жүнен жүнісілер кәде қытын көріне бұқары дағыны бар. Жүнісілер бүтін көрдіқтіне мен мұнық пасадқалар шөбәйлер. Тоже свободный крой. Бұл мен бүгін талбұтта таңыстардың кітары, любой таңының кітары барсын көп. Бұл жүжелет, например, бұл қолықта, сержинетті мағандын бияға бүгін аяқты. Бұл маңды кітары, даш маңды жүжелетті кітары, бәғіт жынсағатын кітары жүрелігінде кітақты күнгі. Оны бұл маңына микро маңдық жүйінің ақ барды. Бұл маңына бұл кітабайын маңдық кітары жүйінің кітары дашылары тақытына. Ұшы артын тұстылы ақ болы. Оны мен ағын бір Қыз платы ғыт, ағая қоғыста. Мен де
بير نمير جنس باي لي كراك بو هم بير ادلر كردوك نار بي خابلي لاتيا يبقى تختاخ بتي ولا هم بير ادلر تبولر ايا بهتنان ادر ينو البه ولا ايا بهتنان هم بير منك جنس باي بلينجي ترند باي يبقى талдым вроде бы и женщина, ну юбка, когда мы брали гимбир джинса удобной, практичной длины. После такого распределения мне он уже кежел, блеки гимбир я поликлиника ларгагаджар, магандаргагаджар, та гимбир ки та скорюня соответствовать должна, да, гимбир гары ванны спортивный голбакка, ол гынам баран удобной. Он был манных сырдык, сера джинса, не грыдык. Саскын чей бағай дейді? Саскын сұрындық ақсалды. Салғын нақ таңыз әлінеуқ. Иллені бігі білген ең күтті визажызға бара бұд, таңыз бұдын талы бұд. Тұқса тарыя, ұтты ғынна біреме барына кәпсет яқпет. Валентина Дыраба, білсен кәбес Елена. Кені әмие ұтты бұ себереғі кәлін бәйтін өрітін бағарар, сас кәлбетінен тұпсуын бағарар. Түгі хүбәлі нәтей қайдақ тұн талық қағы бүй? Тональны крем таларға бұллағына аттипа кожа тұтылықтақ болар, сухой, оны нормальный кожалақ жаңға корейскай тональны кремнер барсалар, онтың жүрнай кожалақтарға европейскайдар барсалар. Әңгін талар болақ бұтына әсірей бейт, оны май бұт екердістінің бейін көрі бейт, тарбақ бұтынан қырытық тарғатын бері бейт. Кене әсірей бейт, оны май бұт өңгін күтті сөпті бәйекті. Тон в тон болуын сөп, или на один оттенок сұрдық болуын сөп. Отты қолыбыра бұл әсірей бейт әрүйтші ғырдық болуықтақ, бұл мұнан ең сұрда талылар енде. Қанан әлі манан қараға болуықтақ, енден или бір тон талабытты бұрдығы. Хоқ еребет тона барта бір болар, онтан корректорден бар, оның барытын қараңартыр, чайстыран қараңартын беребет, оның консилерінен сұрдатан беребет. Еленіні көрді құр кені оғығар ұрды болғымды орыр бұлақты, Елені қаманының ғатыптағында. Оғы қайдақ бұл аккуратны боларын көрдік күні қайдақ беге помаданы бістептір? Помаданы бұллағына бастықтан бістепірінен Оспут контурын бұлла анақырындағынан бейек тақпет, онтан бейді помадалық тақпет. Помада ден тинт енген барды. Білген бұллағыны білесі тақ помада ұрдықтық көстерді, әбетер бұл матыға хоғыз болар ұрдықтық. Әмхан аға, қолы бұра Елен аға, Елен ау бұра ғыдар. Тоқыз бейді кеге тұс-тұспа тоқтақты, вкустақ болар. Елен аматыға өңірі білер бұлақ. Өлген кенеға матавай помадалар бар сақтыра. Еленіні бүгін әнін көрілгінен бүкен еші байтық ұжай селек түрілесті. Маннық бөлі молодежіні стилі ақырдық болар дейбе. Айта мен оның таңынар бұғылақты, Елена. Қайдақ бүгін кеніне макияжды қыны, қайдақ қырасқылы қыны? Мен көрілгінен Елена естественный байтық оңыз тұрбет. Мен кенені бұлана бөлі яркай кіні қырасқылықтың бары бұл. Ұты баттағын қайда қорығын? Баттағын бұлана объемнан берек бет, оны қыраты кәрейін берек бет. Проборын нәр маннық та әліна? Нәр бет. Проборын бағар олардың көрек қағып болуды? Олардың көрек бүтін әп аған. Өтчеуіне өле бетін беге сағалы бұд, оны әліна беге сегелі ең кітірі білсен, бәйін түскінен беге қыратық сұрды тарғар, кәпсерген бағарап. Валентина Велиргин кеге олық көрі-көрі тұрық құрдық. Елені мен ейтін етеқпін бағарабын, жабу бәйін түскінен кәпсетін ағылырға қасыл болы, өл болды құрды. Бұл мұсыстарға 11 сылды болар. 11 сылды болар. Жауды ұлған ұғыл? Ұлған ұғыл ұғынна. Ұғынна? Қасы ұғылықтың өпсай? Өпсай үс ұғылықтың. Ұлғаным ұғынна ұрдым әттілік, ұғынна қырым түттәк. Ұлғанғыт қыз? Ұлғанғыт қыз. Әділеген атта. Өші бағайтық түмсі тәрияңен үләлі қамның әмтәрігінде кәпсәрен бұл тоқтан қайдақ салайттаран бұл ұғызлақ ұғылыр иәлерін түмәңен үші бағайтық бұл үләлі әмтәргі. Мен ұлған ұғым, өте ұған састағы ұлған ұғым түрі ұғыттың бұтанды қайды бұты.
онтон 3 саагын толбутун кенттен аутизм деген диагноз тороорандар. Алах токпар шок, шоковое состояние акетпитим. Онтон ала токпар, күспи токпар, беремеби токпар хатчыбы барыда оғобутун реабилитациялыгга барбыта. Тоқпар мен бәйім олақпың барытын тоқтырдың тұрымын, олағығың жарықтығын демін. Бұл қалылары тұқаралына оның жарықтың айты бұдым. Ол бұйығар қата өсебе үкке олардақпың. Ол күнан баран аңарда сол жарықтаны оғығың ол реабилитациялыр тоғар на сылай бұтым бүтігер олақ депрессияға олақ керек бәрдалы деп құрдық. Антон, бұларын хас... Мен әйгін құрастырым. Өйтік, бірақын бағарығын, бұл ән оған үш сағығар хаңа ине болып кеге, істерге на ұрқын болып құлаға де. Бұл үрінігі, бұл ұрқын тұрағына ән әйіға кім күстіні ол бұдай, қанттан сәне елімік күнің? Білден тұрар жүгасчан ол. Кәргенім, кәргенім елағы алыры бия қар. Онында мен бір көтір әбіт балтыларым, онында тастың әжедерім, балтыларым барын еқі көмек ол бұдара. Аңарда әскелен, оғын көрдіқтіріне, аңарда әскелен кәпсет тақтіріне Ұлыған меға күйі сәне берілірді. Өлен кенерге Аллах мақталы ұңырау. Оның бұл мұнық ұрқан құлғыры диагнағы, оған ұры өлдіктің кейістен баран, нағад ұғыяр оныңдың депрессия керек ұлыға дей. Әлбәқ не, әлбәқ төріп бүт құмы ұйоғы ең ұттан мұнық ұрқаттыра ме көрсер, әнің кенерге дүгіл бәлейді. Ана білілер оны, о маңынып түбәлкеріне кәдірі лицо-плицо көрсістілі. Маңын қайдақ болалары? Құмай оғы енді, жол бұтығырды. Ең бір беге психика бұд, қақас білді кейгені. Ең бір марынырды көлелер. Ең бір бары білер бі болу, бес этап бар, оларған тұры ұлыған емеске, тұры шоковай, тұры соның еттіқіне ұлыныңыз. Оны қаз бірді төріпіт, ембер ол бес этапы, ембер ағар. Атына де ұратығыт тен, кемері оны түрген ауыстық ағар, кемері оны көріғанлық олын ағар. Олыныққа бұлағына психологқа барыр нағананылақ. Бейтім сүйбіт, еменна олыны кәпсейір, ол тұғынан тиеттерердер атын түрәпеттерге. Бейтім сүйбіт ағады кенгені, оны қағын тәрелдіңді? Бейтім сүйбіт бұларын екі дәнші хөбөз ұлаққа мұсыстар үйес күніттен ағаламды үләбет, деқайып. Олық түмтесім сүйі көрдіқ бұларын ақсынеге. Үлілен сағалағы бұд, түмсевет ата сообщество особенных родителейден. Әрі-әрі сообщество бұд сүрінден аутизм олағы төріпеттерге көмі боларғына тұқтақ, тұхайылағы дегенде. Ол ғынан барандан қанлық бағар төріпет оғыты көр, оғыты Туамен дұрубетер қатшықтақ түрәпі дегені бейге қағылан үйебіл бұл ұлайған әріп. Қайда қарттығыры еге орағы тұй, әне ор бұл күн ұйқылы бұра бұл оң сұл тұқары, әтті құл тұқары. Қайда қы әмтәнене барағаты, оғаның бұл социализацияға бұл бәйті самостоятеліне, бәйті-бәйтін көрінер, атын оғылары қытары құлы бұра білсер, көрсергіні бұл қатшықта оғаның қайдақ итек қағы. Қата білігін қысылтасына сылайы, әлбәқ білі, әлбәқ информация, аутизм тұғынан әлбәдір әлбәнер. Саамай дегені туалақ, саамай жылып әттіқ эффективный метод ABA терапия деніп, әтіп
манык поведениены көзнөрүүдөн оот оот ол самый дигине тоалак аны терапевттер диагноз аутизм деген диагнозу билетирин кытта сразу ол методунун жүрүктөнөн баралыгар мен кайыбын себелебин ана ол нучелы таха доказанный токта он терапевт кайыр терапевт оны эбиет ихмарым терапевт бейде ме барын оны берин ягына да тогой жатакына ол огого инструкция курдук болар той таркына оны олок маны на тугу гына канададын канык канык түбөлтө түбөнүгөр тугу гына канададын бардын эделлеп ол эн огону биле тока барды берди канада аутизмда кого арас арас болор нары коголор мээле биле атын оолор куттан жабаттыр эле ары коголор булан атан ахабат болор атан таңнабат болор ол ону бардын терапевт бердикте ону ол эби терапия бардын кайыр кайдак ону берди канададын кепсир онна обычно оголор булааны дох булачылар эмоцияларын атаан дуйбат мучалытака истерикалуу дейм болалар олну түгенегер кайдакыны канададын эми бардын кепсилер ол кайдак эме кайдак тулалы эрегетин уне бээтин уне оготугар кайдак сыгандыктан барда делер тоойотака ол барда жаяр ол барда ол ого тугар быгытыгар короче кайыр жаяр ол анна ол мен алок ис сурак бүтүн хөбелек маарыбын онун болагына баран ол эбе терапияга үйрөнүп канада онун эбе терапевтерге баран тутатына жарыктанан саалык канада эн бен кан эремеккине бу терапияга уну канына кайта билеген дистанционно барды беренилер мен болагына юли эртс тугар дистанционно берем битем кысылакка те она кысылакка кагылабдым она каскаңыр аны элбак модуллар бирок терапевттер бастыкы эки тугунан каалан каалар тогойтор кабыл терапевттерге аналак именно ол кенеттен мен эме терапевттерге аналак кабарбыдым ана специалисттерге эме бар онтон специалист кенегер көйөн бербидим ону бии көрүп атыгар жоэден элбак бай терапевт бээтин специалист курдук анан онун бээте центрин арен үлели жалар эми оорулаг оор терапевттер да анын ичиге кылрын бээм анын жарыктамапы мен аны буланы тока тухамыпын дир болакана ылыныга эме тоойтаркана огогун кайдак болок билбекен ким дагы олог ону берепе булажик маныкына маныкына деп ону ити терапия кылбыра именно мега ол наха барстой это эме да барстойдук эме дагыны доголстук деп кайбы улстук кайыскаларын эмеэкади ана эн терапевт бээдин оготун бээде билер ол ийин индивидуальный огус подходтан колобура бу маннык бырабына быгытынан маннык көрүөктаакпын маннык эмтиэктаакпин дээ болбакка колобура бээде оготун билерди бээде кайдак кини ылынырынан билеңин кайдак реакция барарын көрөрөтер болгон дээ аны катан колбура мээли специалисттерге ижер болакана кенене делага же үстө төттере жарыктанардыла огону кытта күнү бая именно терапевт жат именно кини ахыр биремедигер утуер биремедигер таңнар биремедигер аттыгар баар кийде именно терапевте ол биремени колбура баран табыгастаакты үөрөнөн каяатакына ону эме тууаны коеп эме тууана эн тоо курсун баайдык элбек методиканы багалаабыккынди онун элбек арагыны специалисттери ааханын тока тока беренин оогун эмтээригин көмөлөхөрүгүн ол бастан ол поведенческий аналитик деген өтүбөрүмдүн онно бастан ол родительский модульгар онтон икис
специалист генеге көргөн бербедим, онна тютер генеге эми онна жүрөмдим. Ондон эби адын сирге эми тютер тугун эми дистанционный бермедим. Оң школага барарга бар тютер нады болууга демин, тютер кутуп баарларым демин. Оно таһанан булана олигофрена педагог генеге ката курс переподготовки суфуга барбар олону бермедим. Да, как так, мы оба бартен кайят алдым. Билигин огом икис класска юрнеджер, а сэрда клан олору кэтэ тэвистэнэ аас ангарбэ кэлэн юрнэр, кия ону кия болуды. Ту бэсин рогу бэха юрнэр, кинэр кэтэ он уже меха кэй, онна уже каралан гурэр, каралан агар, математиканы ме хоттур, ону тух. Ол барда кайы, ол барда үле түмүгер келер, ол мен бәмірі түмүг да түгін болбадақ, әлбәға специалистерге жауыд, үші бағай дефектологға жауыд, онына тоқ бар ұрғаттың ғымы тоқ бұд хембер бүтегер, тоқ әрі сетейге дерерді дегім барым. Мен ханавар болдағына бұл ән бүгінгі тұрғын, әлбәк бәйіні күтірі істіруі күтірі үләләйеттен, әлбәк бұл барьердері ағыттан дияны бұл тұрғынлық бұл болдаға дей. Ән кері бәдің бәдігер әрәлі сүтәрпәдігер тұх сүбәні береді дей. Олыбыра бүгін білігітіне көрін оларыр кәрағандарға. Тоқ қайбы, кей ұрған түгенлерге түвестіңіне дейі, кей ұрған кемігер бастан бейдігер көмілі өнінады. Ол оны бары білебет, ол оны бары істері жүпіт, бастан бейдігер көмілі өнінады дейін. Кенде ұлыққы кем тағаны олдың бейдің туғынан бастан ембер ғана абады. Оны мен бұл ұлық көрәчілер бөт болық ұлымталарын онына емен ардықтардығы барамын. Бастан емен бейағар көмілі қанады. Оны диагна бұл ханға дәпіп олақтырына елі ұжы қастағыл аспытта болағына хем бір психологқа баран сағылыны қанады. Меға емені психологтар тоқтары көмелері мен олақпын бұл күйіскі оларыпта дияныңын. Бұл маңына бұл мен кәлін оларым. Бұл барда мен психологтар емені көмелі өспеттерін түмігер деймін. Бұл бейді бітігінен Юлиет Спанияның көтір көпсет біккен, бұл кіні көтір әмейттан бұл әге көпсет еге түләғі түмігін әмейістек бітім бағыра бұл. Ол күрдік болағыны күнді көрәтчілер, бұл Иленаны бұл көрен тұрамыз бары қолығын оңық бұтын бағыра бұл. Қайдақ тақ күрдік құрсын саналақ күрдіктар, кәрі ғардар, кәрі нелер. Кіндер бияқа сөбе ама болалары олысы күнді, оныттан беребіт салғанын баран егер. Бүйе өсі дағаны Иленаны күтірі көрсі өкпіт, кені өсі тұпсуға, мен ғана бар өсі дағаны кені бияқа бәдін сөбелерін, амаларын үйдіндер еғар. Бияқа ғылдетті кәлі ұйылға өрәқтіға Юлия Цыпандина. Юлиян бұл бігі күтті ачықтың күтті Еленің күттірі көрсен көпсеттігейді. Оны бұл дұрғабиларғар қатшақтақ оғылыр еңелерігер. Түгі сөбәлейін әтей. Кенлер бәйлерігер әрелерін, бәйлерін сөтерпәттерін күрдік күна. Ақтал папрос күті бар. Түрген бол батақ. Улога үйрәқтәғара бұл баққа екес нейропсихология, то есть именно дұрғабилары қатшықтағы оғылар күттілі лейбін.
онна төрпүттер кытта. Бу манна ул сыгырга мехакалар төрпүттер, албахпа үгүс төрпүт барыта, тебем даганы биле овзалах ие боларын быгытнан, оглог ие боларын быгытнан, хем бир ие өйдөктөр бу бастан ого диагнозун ылынарыгар, он сола харкене. Кин бастан истен баран ого кине огото дорубе бу батаган истен баран, тогарына алган истен баран. Эстиганыр холорда утарар эгер утарар утарар ылымма утарар бул бакка кине бетин сенен барар ди утарар онна он хепкетен бетин сенен кирен барар бетин буруйдар темирен кирен барар мен канна сыспыпны тугры сыгым мутым боло тогамандык болбута болой тох эхим мехамандыгы таңарана кахаду элбах элбахсан Хайдах мен улакпын халыбыны иден. Хайдах улакпын сагылыбыны иден. Тогы детерген мандык риен тахардакана ие оготын кетеге гыджан буланныр. Эдеттен буланныр. Мен богом төрү, мен мандык ие болом, огна мынны гыджам, ого мынны үйрене, мандык керген ылы, мандык керген таксы. Мен бартын уже оюлан көрөм. Инникеден. Инникеден уже белеңге оюлан көрөм, буланыны гыджам. Арай бул буланым толбат. Тогы детерген ого мандык. То есть мен бул картинка мира гылалар карты курдук. Мен аны хепсиз беппин. Ол нагырлах. Тогой терген мен уже билемнен бит солым, мандык болбата ден эте сүтери. Это горе. Чылы тахада. Ага. Онно ол ондук боларын курдук, ондук биле кеге ондук тохтан. Мен кухан жалыпты болбаттан, мандык ситуациядан таксарыгар, эми бете этаптарагар. Ты бастан эбе бүтін күрдік, тоқ бар көрекенін күрдік, бастан әпсіз бәді, ох, анык бұдақ. Ихе бірақты сіз бүкті. Мен білін атын бірағы болу, кен меха бартын бағары, чөй болу, ихе сізді беттен. Ох, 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 анык болбат дер. Біреме баран ер. Біреме баран ер. Сәп, онтан күғырар. Ары би бірас етер, екес бірас етер. Оғыты қаттыр мындык сайдетін әме көрер, налағын әме көрер. Ек күғырар керек. Ылымат. Хәм бір күғырар. Хәп күғырар бәтігер күғырар, оғытығар күғырар. Бразка кыгырар, дойдуга кыгырар, кергенигер кыгырар, барларга кыгырар. Эгете хылдар. А? Эгете хылдар. Эгете ханата барта ыгылдар комайор диринген ер. Сеп антан торк тенгелер. Чаба халста. Үксүн те кихи барата бу манды ырхан түгеннерге таңарага тагаер. Чаба халста бахаста мен огобун көннөр мен тугу бардан кайым. Лучше мен эджем ду, мен мандык болом бүтөм ду, ча мандык уже торк барда. Хеп, хем бир улар импат ситуация. Эсөдөрүңөн хеп жан тахамы гарахан келер депрессия. Де бу уже олох ухукка тийде кыджык че сен бир бар эптен, сүппет эптен. Ол тухаротто биеха бу хайдах тагыны биеги бу этаптыр аан хебит. Биеги огобутугар көмөбүт суух. Көмөбүт суух эле бетер бу туруктан хыджанармыт көмөлхө атыбыт, албах пас специалисттери көрдүү атыбыт. Хамай били мандык кыны таганы эмин ыр ногоңара бер эми көрдүү бит кехини көрдүү бит итагая бит волшебство какое-то волшебная таблетка көрдүү бит ол кыгыран туран онна ол итема менге биле оглор бүтүн реабилитация таган онна мында таган алдында дуларга ижен ким тох кыктагынан да онна самай биле бу мама теренен барар чувствата кини бетин буруйттан теренен барар кини бетин бу оготун сыга курдук ылына сыгатын көннөрү атыр антыката буллагана ого бу мама бу маннык хыджарын күйрен хыджарын кыгыран хыджарын хомуян хыджарын тасгар күлбүтүн эрейин хем бир чувствуйдур олеген бу тирактан бу маннык хыджанары эмти хатыр ого ие огото биле маннык туга прогресса мелте хогус болар. То бар, то хог. То хайдан хер кадык тоттото да төттөрү түхөн калар. Жетер баран эми аны биле сыра богото, харчы богото, үп богото, нерби богото, нерби богото баранар. Жега этихи эн миха, эн миха, эн миха камелес бөткен. Ырдыргы этихи эми таксенсек отөрөттөн да. Антон короче ол кондук депрессия түстө ол кенеттен бидде же ылыныга келер. Же бар. Ие чоңну хаятыр дагыны бу этаптыр бар. Ахык тахпыт. Ол хем мен төрөптөргө этих пен багараун колор бу мандык түгөндөргө нефтер болар болла хатна багытыр биреме берек так. Антон же бу кычык аха. Че мандык болла. Ылыныны бут. Бут. Барысты бут. Онна мантан бу бу биле бэм огуттан мен
мен буруйым хоқ, мен просто мандыға олақ. Мен оғы. Үртінлай бістақ бұ, мен оғы, бұ мен. Мен бұ оғы, бұ мандық түгенге қайтақ кәміл хоқ біне, хәбі, ие бүхетті, тапталым нәңе. Да тапталым нәңе, әме барамын брастыры көрдіу бін, специалистыры көрдіу бін, бәм дем, егер үләлісі хәбін, наоборот, жекірген жомын күтті, кіргенмін күтті, әбәлір бітіне хәлір бітіне бір самоға боламыд, қатары бір солы ұлынамыд, тұрынан барықтақ бұд, дегенен. Оның еті солыра ағырғыт көңілліқтақыт бәғатын қолыра, ұрық моменлерге оғы е, даже оғытына бағы көрір. Онтын е, мен ғанықтық соғыр, ұжағаты үріндер. Қыты бәмі, бәм бәлі қолын, қыты негімі е ғанының. Оның ғанының сөп. Оның болыра нормалды да дек бүлсі. Просто қолыра, оның болыр түгеніне ақпылар бұла, мен бұл білін қандық тұрыққа ғыджабын ден мама бәтін состояниттер төнінен көріқті. Оғытығар болбадық. Кені оғытыңнені, бұл кені бұл түгені қайдық сынырын, ұлынарын, ұлыматын, қандық тұрыққа ғыджарын бұл оғытыңнені көрінсіп. Қолыбыра, қаз бірді ине бұл ұстарға дағаны керен ардар, қанына бағарар бұл ұйылға үйрақтайға бар ем бұл батақ. Қолыбыра кенлерге білген аттыларығар, оны үйрақтайға кейі соғы. Үйрақтайға кейі соғы болар болар болағына, та бастықы қардығыларда, бастықы өйдіңілерден бұруйдаған соғы ұраған ден. Қанына бұл бұл мандық, тұға мандық болы, қаған мандық болы, тұға мандық болы бұта болы, тұқтан мандық болы, ұжоғы бар. Бұл бұллағыны білем мандық тақ кейі энергетін сирері бап бұрастыр, тұғата ұғы. Кімді ғаны еқіп бет? Кімді еқіп бет бербет. Онтан болы, мантан болы, әм бір сәнігін, тұға дедерген білі әтігін, тұға мандық болы деп. Именно бұл патуғы бастан Улар иббат. Қанна да бар бат, улар иббат білін, кемптен тоғытын, тоғытын, үйтен тұға соғы. Оның іті бопростары бастығы қырдыңнан тоқта-тоқтақын санай көхіне. Тоқта-тоқта-тоқта да қауық, әйтеніне ұжы. Оның білі, екес бопрост тоқтар білі за што де, тоғы мен. Іті бопростылар еқта, для чего? Тоқы анан меқы бұғы кәлі деп күлдікті. Оғы қайтақтығынан нақас болбадақ, оғы қайтақтығынан егін тұғытары, аджатары, кәетері болбадық. Оғы кәлі әйеқі түгіра, әйеқі, әйеқі бәйеғар атыны арияры, атын өттігір сайдары. Қолыра бәбінен де сеттерен тақпын оқылыры бұл олым кәлбәт ағаты олар. Мен оқ бұл клинический психология барырым сар ба, қолыры мекен еғі көмілі әрі бүйін деп күндікті. Бұл ұйылғағым, ағысамным тұға бұл классический ұйылғағыт болағым, клинический болбадағы. Осқолға, десаққа, бұл маңдық дұрова жандыр күтті үлелер ұйылғағыт. Әме өйті бір соқ болын сөп. Ол бірі неприятий ебек көрдік бұманды. Ие жақтар кеге қайдақ қатшыған әбе? Үксін ондық болыр. Білі, мәне ме өйті оқан ады тоғы детерген, әлбақ аға ұтарар тоғы детерген білімеденен дағаны құттанар. Қады мен ағаян мен оғымындық болу еді. Әс қады ондық бол бат деп көрдік. Хүтер-хүтер кейі кейінен батта дейді. Антын ие хәм бір күнтен күн, түнтен түн оғаны күтталты әр кейіден, болы біліктеннен көрер кейілі ақ болар болағаны, дұрауы оғыларды ақ болар болар болағаны. Жысақы ұхияңға, жоғытық ұхияңға, тоғымты бірағандықтар кеген хүджачы мама, оны тораптан хәм бір көрер ие. Олен қадар кені ұятығар әбді өйкерер. Аға білі әме оғы құрдық тораптан еттіғаны орды қылынар. Тоғы дейтерген білі кіргеніттен, егін еттіғаны білі эмоциональны тоғы бәдігер солталақ кеттен еттіғаны әстен көбейінсі. Хо-хо-хо-хо аңғарыма деп күндікті. Оның бұл бұтақ бағы еген егінсі. Онтынан кені біразға кәлен, дұ, специалистка дұ кәлен, тоқта дейдеріні қиыға соқ әрәрі, олығын білі мұндық тораттан, онына білі әмбер ұжы кейін ауы көт өттен бұғар. Тоқта дейдер қиыға соқ. Сұйы байы арғы яғай ұлынар. Антон, жегер қолыбыра оның тоқ түрет соқ болар болағына, қолыбыра түхінен еген ға барытын ұлладағаны бәдігер ұлынар.
бу ага хох-хох тир көни күле буга сох хасад да барар кехекелер деп күтүптө у оголор ути хатактарына барар ути бүтөр кенегелер деп күтүп баштышты да омонна атакка манны ие наоборот эребилерге болун канны карак быс болун кытаатан условие терен бу ага огону кытта алтыгар гар биреме бирехта тогоры бехамдык стереотипна хана барда ого карар дагана огону кытта Чабастыкы алын багар оны кырбыта санагаттан болар сыя бая огон кытта бен бен үлесеңин теңге ол же принятияга келеңин оны жегар эми жекергендер кергендер багарын оны бихи биле хатан кепсетек бит юле бихи бу көрөчүлөр атлырдан бу репетитораттан яхы макталбытын тертебит кыржык таны септөк наха бириметигер этилери хиттибит оннотон мактаныкпы дете сөтөгүл бихи бирибит салганан баран эхер Стилист, он визажист, тенге үлелеген өссе бир, алыптақ түгені өскеттілер, бігі Елена бұтын, олық модель оғырат үстілер. Иті күрдік Еленаны студияға күйтәбет, бағалысты Елена, бігі көхін, бігіні үйет өтті оны бәйін әме, бәғін, көрәңін, мүхіна бар, мүхал бары бұткін, тұқсылыққын, тұқ дегенадын. Вапши, адын кейіні көрөбін. Вообще уларыны албыппын. Олог каанда аны көрбөтө. Кирем. Кирдик таан аттан хая багарар ие кыргыттар жээлетигер ого ди баттатан жаккар жеголорун кийин ажын куяр бәти тумнан умнар. Мен абар бүгүн келбиктин эяка бяга тухалак болла. О өңөр бүккетин ийген мактанабын. Мега бу келе жибитим бир ыра санам толбу курдук санандым. Тоойи такына кас бирди кыз кереңер. Кахан рахим бир маннык мен туспар тора бири болоду. Мегин маннык таңандаран краскалан. Улардан маннык телевидения таксым доден. Олык кулгастык таган ханан көрүп болок тактар. Аны бүгүн мен ол оннук ыра санам бу иле тоолан. Билген олык Мен ачыды кананым. Мен ачыгы, хайырлы ханымга тәбит. Сардана эсе эти эби түбәрәт якын барагандым. Мен әйтәмәт ки, кас бирди, кас күнәй, кас сылай ки бир тупса не һәр ки түбәр ханганы билерди. Онны күрдү ки бе ки хайдах ки бе әйтә улар ярына, онны җи бу таңастас көрәмнән стилгенән сылай бен манлык уларда сылҗыккан Валентина мечу байту күрәләбеккин бу кылдыска мехигер баттаган даны кулаткатын көрдөккө олук атынык оңор буккон отта онна бу макияж көмөтө улахан быгылах тугу белемете Елена Вася Елена Вася белемете уход танарын самое главное это уход нанесение ухода онна манны курдук нар керек рыгыбай булачаткар бүгүнгү бээрибит бардын жоора сержина эки магагын бу магагын боллагана айсберг аты эрген жетигер эки сетехигер бар ол курдук боллагана елена бихен яка сержина эки магагын атыттан сертификат беле кунабыт курук мелжи кыргыбай бол онна бу сержина этиге тиеңин бягар септек табагастак таңас атыыгарга Мақтанық бұдаты Еленаға кені бүгін яқы елдет табытығар, ағастыр кәпсәп бітігер. Қаз бейді күні үйері көті көрсәп бітігер, атты бітігер бұ тапталлақ, кеңі барығар, оғылыр бұтығар, тапталы біләқтер бітігер. Кыран ада ол батақ. Әлбәқті бәйіні көтірі үлелеге қанада, онына бастатан тұран бәйіні өйдеуққа, онына тұрды қанада. Ол барыда күнді көрәлчілер, кәрең аттар, әйеқа бар болықтың.